bang ci, nuam kei pai khenkhen tawh bang tawh. Na music te zong a bang ci lak lak uh. Nop tuak kei lo consumerism na sia lo tu na. Hillsong mong ka pai leng na ngak hi ve. Tak ke professional. Nai suang en. Nai nih sung man ding. Lasa teng ta kian hun ong ci bang a kingak dangdang te lo set suk yong ci bang lo. Lasa ding teng minute 5 kong ngak ci bang lo. Yong sin iat dan a pen zat ka khat perfectly a pai dan a pai leng le. Tua pen bang consumerism hi. I thubulphuh pen koi tak kimu hiam cih leh Roma lian 12 a neu 1 panin ah 2 sungah kimu hi. Tua ahih ciangin sanggamte aw, Pasian in eite tam veipi tak hong hehpih ahih manin ama lungkim nading le ama nasep nadingin nomau mahmah a hingtangin Pasian tungah na kipiak nadingun ka hong thum hi. Tua banga kipiakna pen Pasian biakna man taktak ahi hi. Leitung mihingte gamtat bangin gamta kei unla, na lungsim uh kikhelin Pasian kipuahphasak un. Tua hileh a hoihnate bang hi a, bangte in amah lungkimsakin bangte a kicing hiam ci-in thei-in Pasian deihna na phawk thei ding uh hi, ci-in a hi takah gen ahi hi. Pasian deihna bangin ah i nuntak theih nadingin ah Paul in ah hong hanthawn ahi. Pasian deihna in ah bangte hi a, Pasian in ah bang hisak tuni tak pen a thupi mahmah bang tawh kigen ding hiam cih leh kipawlna khat kikhel, community transform, community kipawlna cih pen ei biakna khat zong hi thei, a ciang na minam sung zong hi thei, a ciang a diakdiak na tuni tak a focus tawh pen bang hiam cih leh ei biakna sung kipawlna khat. Kipawlna cih tak ciangin ah i huampi hi lo in ah ei kipawl khat kikhel theih nadingin ah thupi mahmah thu hi cih zong gen nuam ing. A masa pen in ah thupatna ngen ding cih leh leitungah mi khempeuhte in ah hauh nading, cidam nading, na khempeuh ah i hoih nading, mite tungah i tungtuan theih nading a kizui hi mawk hi. Tua pen i culture. Gawm le kawl sungah zong a pil pen theih theih nading ahi zongin ah, ka innkuanpih, ahih kei leh ka unau sanggam sungah zong a hau pen theih nading ci-in ah mi khempeuh in ah i matai zawh nading a a kidem hi ve. Tua pen bang ci hiam cih leh consumerism ci-in ah, consumerism i cih pen nasia takin tu laitak kizang laitak. Den ciang gen suksuk ni in ah hih consumerism pen sa tongtute i satisfaction ci mai ni in ah. Tua no zi pai veve ciang Coles na pai tak ciang a na lungkimna uh bang, ahih kei leh Woolworth na pai ciang a na lungkimna uh bang, Target na pai ciang a na lungkimna bang, Spotlight na pai ciang a na lungkimna uh bang hi pi hiam? Tua pen no i lungkim theihtheih nading a pen na a sem uh hi ve. Tua ciang a tuni tak i genteh ding pen bang hiam cih leh tua culture pen i pawlpi sung hong lut ahih ciang a tua pen bangci phisin ding hiam cih thupi mahmah. Tua pen thupi mahmah. Tua pen a secular consumerism in ah bang hiam, i nuam, i lungdam theih nading, i lungdam theih nading mihingte tu laitak pen hih consumerism i cih tak ciang sa tongtu, mete hih bang a leitung a a piang thute sungah i nuntak tak ciang a pen i lungdam theih nading pen bang, tua ka hih tak ciang a, tua ka neih tak ciang a kei ka lungdam zaw inteh. Tua but, tua but ka thawh tak ciang a ka lungdam zaw inteh. Tua khedap ka thawh tak ciang a ka pai dan nuam zaw inteh ci kong a, a doi ciang a kingaihsun thei maw. Tu-in ah tangval note bang pen Nike but leng pen nuam zaw deuh ci hoi na, maw maw. Ahih kei leh Adidas but leng nuam zaw deuh, ahih kei leh mi bang ciang mi lak i pai tak ciang a tua pen ei i lungnopna khat pen om mai. Ahi hangin a taktakin gen ni ci leh hih pen leitung pen a kipeipei hi lo, a kipeipei. Nungkum 5 sungah pen lawng pen i ten tak ciang a a ciat ciauciau tu teng a i om aw. Tu-in ah zi ka vak tak ciang a mun khempeuh ah i nel nal vive bawm leuleu ve. A bang ci peuh mai a, leitung kikhel tak ei ci kei zong, kei zong khat lei sawm hi ta. Khat lei sawm hi ta tun, ya, a bel mahmah. Tuate i ve kisuak e tu-in ah zi pai leu. Leitung pen sa kal hi leuleu ve, tua bang a kipei in ah mihing khempeuh in ah lungkimna leitungah kinei zo lo hi ci-in ah hi tak ah Ecclesiastes 5:10na sungah zong kiat ahi hi. Hih Lai Siangtho i counter culture ci tak ciang a Lai Siangtho tawh a kilang ngat i culture i ngeina pen leitungah om a. Tua manin ah Pasian in ah tuni-in ah hong deih pen bang hiam cih leh ei identity pen bang hiam? Ei identity pen product hi lo. Adidas kong na bulh tak ciang a khat vei ciang ei identity kisa e. Kei bang hih puan pen a brand nei khat mah hi, bang ngen su zen ding. Ina tua ka silh tak ciangah kei khing cia kimu zaw deuh cih khat om e maw, mihing khat pen. Tua pen en ei ai ning titi kisai. Pawlkhatte bangin lo Superdry cih khong e. Kian tuk bangin lo Superdry cih le. Ong cia identity khat nei tuam cih lai. Pawlkhatte Kathmandu silh leng ka identity khat hi zaw deuh cih khong khat. Kei bang pen boot ka thuah tak ciangah bang ia, bang brand hi pa vei zung. Tua pen brand hoih ka sak khat ina. Tua boot leng pen object style kisa zaw deuh cih dan khat e maw. Mihing khat ina i tungah a om a tuang khat, ahih kei leh i bulh khat, i om khat hang ina mihing i paikhiat tak ciangah bang ci. Ei identity kisa, tua tawh ei pen mi kisa cih pen bel leitung om a. Ahi hangin ah tuni in ah tua pen Pasian i culture ahi hiam ci-in ah i et ding thupi a. Tua manin ah tuni in ah bang zui na hiam? Conformity or transformation? Conformity cih tak ciangin ah bang hiam cih leh, hih takah behavior in accordance with socially accepted. Mihingte in ah nang na tua cih tak ciangin ah hong sang ding. Tua conformity hiam, ahih kei leh Pasian sungah kikhelna hi ding hiam? Tua ciangin ah leitung pen conformity pen socially a, leitung mite in ah na hihna khat tawh, na silh khat tawh, ahih kei leh na neih khat tawh, na inn neih tawh, ahih kei leh na taih neih khat tawh, mite in ah nang mi khat hi ci-a hong letkhan ding pen conformity hi ve tua pen. A lai sai, mi picing khat hi cih pen hong muh theih. Ahi hangin ah tuni in ah transform kisam. Khazih sungah, Topa sungah tua identity taktak i ngah thei hiam cih pen tuni in ah thupi mahmah hi hi. Tua leh the grip of consumer culture. Leitungah i omna ah consumer culture ahi ve hi pen. Tuna iPhone pen kum khat a khat ta hong thuat ahi ve. Kum khat a khat vei ta no hong thuat in ah, no kum khat a khat vei ta laih let uh cin pen a kizawn lawh ni ahi ve. Ei dinmun tawh ngaihsun leng maw, kum khat a khat vei na laih uh a leh a kizawn lawh ni. A mawkna pi e. Tua pen consumerism ahi ve. iPhone 16 hong pawt tak ciangah 16 pen ding cih khat tua nang pen, nang identity pen mi nang ciamteh ding i sakna pen tua pen bang consumerism ahi ve. Tua ahih manin ah tuni in ah conformity to the world. Tua ciang leitung i hong san theih dan in ah mihingte pen kigamta nuam. Mihingte koi bang a hong sang ding, mihingte koi bang mu ding cih tua hi a. Tuni in ah en leng, tuni a en leng, tua culture pen na sa lua ta. Tuni a YouTube en lecin minute 1 zong en nai lo a, bang pai a leh caw ngiang pai. Tua pen bang consumerism. Mihingte lungsim pen tua tawh a lai ve. Khat hong pai ei ciangah ka hi hoih si ei cia. Israel i pai ciangah bang ci, naupangte bang pen tua a caw ngiang paite, a YouTube a a muhte pen mu lian ei ciangah target pai lo pen deih lian ve. Tua pen consumerism maw. Kai pah lengleng maw, ua ciangah. A tua pen en leisak leisak ding a, ta ciang inn pan a, a receipt tawh va puak kik e, kei bang maw. Ci dan. Leisak phot ta ciang a puak kik i le. Maw. I tua ci kei le pen a, lo e, amau pen tua pen kimawl lo pak i le lai cia maw. Tua pen consumerism shapes identity. You are what you own. Nang pen na hih dan, na neih dan in ah nang pen kua na hiam cih pen tung mite deih dan hi. Tua manin ah hih destruction of community, hih community kipawlna khat hong siasak thei pen hihte hi maw, consumerism. Leitungah nate, i kim a pam a nate i neih hang a mi i kisapnate pen, i pen in ah kipawlna hi zongin ah, biakna hi zongin ah, i hihna, Pasian sungah i hihna taktak pen hong kisiasak hi cih pen hi tak i mu thei hi. Galati a lian 5, tang 10 le tang 3-na sim pak leng, sanggamte aw, note ahih leh a suakta mi ahi dingin Pasian in a hong sap ahi hi, ci maw. Ahi zongin tua suahtakna pen na kumpi uh ut bangbangin gamtat theih nadingin paulam zonna in nei kei unla, itna tawh khat le khat kikhualna in zang zo un, ci-in ah Galati 5:13 ah gen ahi. Hi takah bang ci leh, prioritize individualism or biblical one another. Maw, mi khat khat kikhualna in ah i zat zawk ding. Hi takah ei in ah Lai Siangtho tawh kituak in ah mi i khual nading le ei a ding in ah, individualism, mite hong et ding a ei i hihna a kilat sangin ah Lai Siangtho kituak in ah ei i din ding a thupitna pen Paul in ah hi tak Galati sung gen ahi. Leitungah na khempeuh hih bangah a tam mahmah laitakin ah, hong huzap mahmah laitakin ah, Leitungah tuate in ah eite hong lungkimsak zo hiam ci-a ngaihsun ni. Maw, hong lungkimsak zo hiam ngaihsun ni. Hih tak bang ci-a le loneliness, broken relationship, maw, transactional faith, treating God as a vending machine. Hih leitungah hih teng lian a bia tu laitak consumerism. Tuna, tu laitak thugen gen ten bang hiam cih leh consumerism hi, tu laitak thugen tampi tak ten. Tuna, tuna sia pawlkhatte ci mai ni, a min dong lo kei ni na. Bang ci a leh Christian na hih uh a leh hau ding, nei ding, cidam ding, mawtaw hoih nono tuang ding, mansion pi nei ding ci a kawk ve ba hong siate om hi ven maw, na mu na ua. Pasian in a hong gen ding mansion, vantung gam hong hi dan hi ci a mansion pi puak in a, hih pen dong a nei thei ding uh hi teh, cih pen bang consumerism. Leitung deih theih nading, hih siate in a hong gen uh in a, hau theih nading le cidam theih nading le hih bang inn veva neih theih nading, leitungah neih theih nading hong gen uh a leh pen tua pen consumerism hi. Hih bang i neih tak ciangah ei pen mite in a Christian i hih lam mi in hong thei ding. Cih thu hi ve tu laitak. Ei Christian te bang hang hau lo ding hiam, bang hang nik le puan a hoih theithei. Tua siapa bang mah hiam, a kawngkak ut pen tam man lua in a, US dollar 1500 ci liang e. 1500. Ken bang hang a hih thuak lo ding. Kei Pasian mi hi ven. Mi, kei Pasian mi ka hihna hihte puan a tam man theithei, put hoih nono ka silh tak ciang mi, aw, ka Pasian bangzah ta hau hiam cih mi in hong thei ding hi. Tua pen bang consumerism hi. Leitung mite in i puansilhna, i ningte in i puansilh hong muh tak cianga, hih pen in a mi khat hi, aw, mi khat hi, mi kicing khat hi, mi awngmin khat hi cih muh theih nading cih pen leitung sia tampi takte in tu hun a gen hi. Ahi hangin a tuate hangin a mihingte pen lungleng khuangai in a om thei veve, broken heart om veve. Mi tampi takte in pen hi a, a genna bang, treating God as a vending machine ci. Vending machine ci teh Pasian pen bang dan a koi hiam cih leh, setzung pan a Adidas khedok vive hih bang a pusuak ziahziah thei ding dan a, vantung pan a van hong kecuk thei ziahziah ding a thu ngen peuh leng tua dan a Pasian tawh kinai leng tua bang a hau theih nading ci-in a hong pia ziahziah ding a setzung pi dan a sa om hi ve tu laitak. Tua pen bang ci, lauhuai mahmah hi pen consumer culture hi pen, consumer culture. Tua pen a tu-in a Target khong pai le uh cin, Spotlight khong pai le uh cin bang, tua zah lei le uh cin tua zah khem ding, tua zah lei le uh cin tua zah khem ding, membership lut le uh cin, VIP member hi le uh cin tua zah hi ding. Tua pen bang ci, consumerism. Tua pen bang Christian te zong tua bang a, siate pawlkhat in a Christian te tua bang a ding ta hi. I thei a, na tua ci mah le tua ci ding, na tua ci mah le tua ci ding. Um le uh cin tua ci ding, hau ding. Mah le inn nei ding, tua ci ding, hau ding. Leitung mite lakah sim le ten, puan sum le pai hih zah i neih ding pen thupi hi, bang ci leh Pasian mi i hih lam pen a kilat kul hi ci a, sia tampi takte tu-in a thu a gen hi. Tua pen bang business method a pen tua pen consumerism kici. Maw, tu laitak a a lauhuai mahmah dawimangpa'n hong khemna khat hi cih pen kang gen a, idolatry in disguise cih pen bang ci. Tua bang a mi khempeuh met long pia ta. Kei Christian ka hih man a bang hang a zawng ding ka hiam cih hi ta e, mi khempeuh in a. A zawng pian om le bel ka lai sai na upna leu ei. Puan silh, a hoih silh zo kei lecin, min na upna neu ei. Pasian tawh na kizopna tawm ei ci a min hong mawhsak ding hi ta. Tua bang a tu laitak pen bang idolatry in disguise ci. Tua bang a mi tampi takte na tua bang a Pasian tawh a om khawm khempeuh na awng min ding na, cidam ding na, hau ding cihte pen bang, tua bekbek mite na ngaihsun tai ciang a bang ci. Aw, leitung gam sungah neih kul, hau kul, sum bawl kul, tua bang a disguise, khemna hong pai ta tua pan a. Khemna hong pai ta na tua pen bang i neih theihtheih nading ah pen mihingte in hong gamta hi ta hi ve tu-in a. Pawlkhat siate bang bang ci, tu laitak gen hong gen min. Tua pa bang mi khem ahih ciang a, Lashio, bang hiam, Kutkhai lam ah khua khat phuan e. Thei ding lo ciang maw. Khua khat phuan in a, kei pen prophet hi ing a, hong pai peuhpeuh pen hau ding hi teh. Ci-in a hau ding ci-in a, ahi hang a hong lut peuhpeuh pen a neihsa khempeuh tua pa kipiasak e. Sang ziahziah a, tua pen khua neu khat phuan. Tu-in a kumpite'n bang ci hiam cih leh tua pa pen, hih pen mi khem hi ci-in a tua thong sung a khia ta uh hi. Consumerism, mihing Kei bangzah ta power nei ka hiam, kei bangzah ta prophet ka hiam, kei pen Pasian in hong koih prophet hi in ah, mi hih zah in ah kei um hi ciang, mi pen bang ci hausa hi ta in ah, kei pen prophet hong pai ko thu ngetsak leh tua ci ding. Cia mi zawng lua kisa, ya seng tong pai kheukheu deuh la, a sum nei teng uh pia. A sum nei teng uh pia. Tua ten a zi tawh mawtaw hoih tua ni la, thai phung a vak ziahziah lele. Tu laitak siate na wan dong, pawlpi nasemte na wan dong, consumerism he. Maw, marketing zong men. Tua manin ah hih bang culture i om laitak ah pen, tuni ah i pawlpi mite mahmah zong, mate, ei pawlpi sungah om Pasian mite mahmah zong, tua in ah eite pen bang ci, hong sukha veve. Ka pa na cih dan ah ko kum 10 a om dan ah inn zong nei huai ta lele cih i lungsim hong om ta e maw. A tawpna ciang i zong. A bang hang a kum 10 bang om ta in ah inn nei nai lo kiam, min zong hong tua ci ung teh, inn nei nai lo lawmlawm, a bang ci lo, a bang ci liang lawmlawm, sum zek thei lo maw, ahih kei leh, bang ci a na sum zat dan a man lo maw, ahih kei leh Pasian thupha ngah lo maw, question hong om thei hi cih i phi a khat lo. Hong sawtsawt leh kinei tai ve. Ena, tua pen consumerism, leitung i concept, leitung i paizia in ah hong huzap ta i lungsim. Tua in ah i lungsim pen bang hong nuamsak nawn lo. I paina khempeuh ah mopawi pai ding hi leh kum 10 bang hong khin in ah, ai ciang khat nei kei leng tawmcik kipian tai ve. I puansilh khawng hoih pian kei leh a bang ci kum 10 bang om khin a, bel pan ah i bang a silh liak khawng i cih ding khawng kilau ta e. A bang ci kum 10 bang om ta na, na hi zah ta sem in a bang ci liak khawng kei kici ding lau ta na, hong tung thak te bang i sak bang zo le bel khawng i sak bang le bang. Hong tung thak te bang a bun khawng hoih kei le ya bel khawng ya. Pai nemnem lem pen nuam nawn ve, tua ka bang ci. Leitung consumerism in tua pen. Maw, a tua dan mah, tua na pha tai hi mahmah zong tua pen lut ta. Ei Seventh Day Adventist te a bang ci nei ua. Hi tai ve. Na kikhop dan zong a bang ci. Nuam kei pai khenkhen tawh bang tawh. Na music te zong a bang ci langlang deuh. Nop tuak kei lua, tua pen bang tua na consumerism na sia lua, tua na Hillsong mong pai leng na, na hi ven, tak ke professional. Nai suang en, nai nih sum man ding, lasa teng kah lian, hun hong cih banga kingak dangdang te om lo, set chu lian cih bang om lo. Lasa ding te minute 5 kong ngak cih bang om lo. Yokshin i et dan a pen, zat ka khat, perfectly a pai dan a pai lian ven. Tua pen bang consumerism e, ka cih nopna bang hiam cih leh, ei kingakngak pen a thupi lua hi zaw e. Amen. Ei tua culture lut nai lo cih nai ve maw. Tua culture lut nai lo e, ei a bel minute 10 bang kingakngak nai lo. A set king pian pian lai tak ciang a, a mai pan a, naupangte bang hi ci pian ta. Tua bang ci, ei pen tua culture kilut nai lo e, ki Utah mahmah hi lai. Hih zah ta Utah a mihing hih zah i om pen a thupi mahmah hi lai ve tua maw. Hillsong khawng ah a la khat uh khial le, ka lai a mai nipi kik ciang mi kuamah pai nawn lo ding e, tua khat. Ei tu na khial phamawh lo. Busy ve, next week. Phamawh lo ve, phamawh lo. Easy ve. Maw, la khial khial, phamawh lo. Le le ya. Tun, planet Sheka ci khong maw, hi, Hillsong ci te khong professional maw kisa mai. Neng khat a khi khat nangawn khial le pen mi. Cia, a taisan ding tampi tak om ve. Bang hiam cih leh pen, tak ke consumerism, marketing, leitung market luan dan a luang tai ciang a khial thei nawn lo. Ai sitset, nai zong nai nih a man ding hi leh, nai nih a man sitset. Ei khat vei a leihna a pai leh, a pai leh, a nung a nai 10 ne ve. Nai 1 le minute 59 pan pan suksuk. Nai 2 a sat le ciang thugenpa man lian, a tungah praise and worship te kah lian in a, phiu ciang man lian. Aw, hi dan hi maw maw. Ken bel tungah hoih sa e, i lung, i biakna sungah Seven Day sungah hi dan hi di bang ka ci ci. A hiang a, i hih lo a hoih zaw hi ta. Ei pek bang ci. I hih thei dan dan a, Pasian a bia hi lele maw. Nuam mahmah lele. Nuam mahmah lele, lungkim mahmah lele. Tua ciang a, suan an bang ni ngai ngai lele. Maw, bete, tua tawh, tua tawh, sak e ngai nuam sa mahmah le. Bete, tuni khoi a nuam ta kei, cia, kidong sak. Ka cih nopna maw, leitung pen etteh lo in ka cihna maw. Tun Hillsong te khong, Planet Sheba te khong ka etteh nuam in a try le cin, ei kiang kingah bel lo. Bang ci le ei tua culture i lut lo ei ve. Maw, tua men a i lungkiat lo ding kun cih nopna. Hih bangah i om lingleng a, laisak lingleng, i khelh lingling pen Pasian mai-ah bang ci a, i yuta mahmahna hi lel ve. Siang gen ni maw, yuta mahmah hi lel. I lungsim a hoih ve. Kuamah la heh a ciah tuan lo ve maw i khelh hang. Tua hi ciangah tuna i theih ding a bang hiam cih leh, hih dan culture sungah tuna i khangnote hong nungta hi ve. Hong nuntak tak ciang no khangnote zong tun, no zong i omdan, i biakpiak dan pen khat veve ciangah boring sak hi ding maw. Boring sak kha ding bang cih leh, ei pen consumerism culture lut lo i ciangah, mate professional taka consumer, mate mite koi bangah attractive ding, Pasian thulu tawh, music tawh attract ding, tua tawh attract ding, thugen tawh attract ding cia en tuate ngaihsun lo. Ei a pen bang, Pasian thubul, mate Sabbath school ah kikum ding, Pasian thu kikum ding, Pasian thu mah ne ding cia. Tua bangah a kingaihsun, i ei huai late sa ding, a luite cia koihdap dih lo, la khempeuh sa ding, tua pen bang, ei pen God's culture sungah ei a om ei ve. A pualam culture ei ut lo. A pualam culture te bel bang ci, a music uh a hoih theithei dinga, khangnote tampi tang pai ziahziah dinga amau tua culture a bawl ei ve. Tua mah tuni-in a khangnote i ngaihsut mahmah ding pen thupi mahmah. Hih takah hong gen ding ei a, God's antidote, transformation taktak i cih pen bel bang ci, conformity hi lo ei a. Ei a pen bang ci leh transformation. Conform culture pen bang ci, molded by culture. Tuna pawlpi tampi takte pen bang molded by culture. Lady Gaga cihte pawl tak ciang bang ci, leitungah mi minthangte in a music hoih nawn lo, pop music cih khawng tak ciangah bang ci, hip hop cih khawng pawl tak ciangah consumerism, molded by culture te in a tua music te pen, en zong i pawlpi sungah tuate hih leh khangnote kingah thei teh cih pen consumerism ei tua. I tel thei a khangnote, we are not molded by culture. Maw, i kim a pam ah pop music te culture pen en i biakinn sungah lak ding cih pen bang consumerism. Tua pen bang ci, marketing ei ve tua pen. Tua mana ka cih ciang mi lasakte sa lo ding cihna hi lo. Ahi hangin ah i cih nopna bang hiam cih leh, ei pen bel culture tawh a kimold church hi lo, culture tawh a pai mi bangbang hi ta leh pop music, rock music te tawh ei a kinungta hi lo. Pasian pen tuate sungah nungta hi lo. Ei a pen bang God's culture, mate, Pasian in a Lai Siangtho sungah hong piak culture taktak tawh ei biakpiakna a bawlte i manin a tuni-in a conform te na bang ci, molded by culture, ahi hang a ei transform te na bang hiam, renew by God's truth. Pasian thu tawh eite pen thaksuah den ding. Pasian thu tawh thaksuah den ding, culture tawh thaksuah ding lo. Ai, ma church ten tua la dan sa in a en lo sa ni ci hi lo, ei a pen. Ei a pen phamawh lo, amau sak phamawh lo, ei a pen ei tawh kituak le sak ding, sak theih luat ahi hang. Amau ahih mana en hih cih bang hi lo. Mi na hih mana hih cih lo, culture pen ei sungah kisai lo. Ei pen bang ci leh renew by God's truth. Ahi hang a conform, consumerism ten bang ci leh self focus. Amau bang ci, amau le amau self focus. Amau a ding, amau koici ngah thei ding, ahih kei leh amau a ding a bang ci a nuam thei ding, ahi hang a bang ci a ei a pen bang hiam, Christ focus. Jesu Khazih tungah eite a kingah, i mitsuanna pen Jesu Khazih hi a. Ahi hang a conform, consumerism pen bang ci, dena kong cih masak mahmah, Adidas pen nang lei ding na thuah le cin pen nuam mahmah ding hi cih pen na ngaihsun le maw. Kei zong ka neu lai a ngaihsun luat ni dang a. Khat vei zong ten ni khan keng ni maw. Ni dang a. Hi dan bul te deih luai kan maw, tu na bul, a bul le. Hi dan ka deih luat tak ciang a, pawlpi sang a ka kah laitak a ka pa khasum pen tawm mahmah thei ngai ve hiang a. Ka pa khasum zak pan man ai ve. Ken deih lo ta, nungai thei di ve. Nungai thei lo di ve. Ci maw, nong leisak kei le sang ta lo di ci maw, kai ciang a ka pa zong dah lo ta ciang a ma Cherry Store a ma leisak e maw. Ai a tua dan tua mi hi ding kisa e maw. Tuate la dan i sak tak ciangah en, ei pen bang cia ahi ding kisa. Tuate thugen dana i gen tak ciangah ei ahi ding kisa. Tuate i gamtat dan, tuate i hih dan i hih tak ciangah ei pen identity ding khat nei kisa ei ve. Tua pen bang ci? Christ focus hi lo, tua pen bang a le? Self focus, nang a dinga self ahi nak le pen bang ci? Satan tawh kisai ta. Hi mawk ei ve. Ei a hi taka consumerism ten bang temporary satisfaction pen ei ve. Ken boot ka deih mahmah pen ka pan a khasum teng zang ina a lei hanga sawtpi tak kei ka lungkim tuan lo ei ve. A lei khit tak cianga sawt lo a lungkhamna tampi tak om le lai ve. Bang lungkhamna om? Buan om. Kawlpi pen buan tam mahmah i cia. Buan tu ziazia cianga i taih buan zia ve. Tak cianga tua pen kisil zo lo. Tak cianga bang ci, i pate zong bang ci ding? An nek ding uh, kha khat sung om ding maw, om lo ding maw? Piahtanate thi tai ve tua taka. Tua mana hun tawm khat sunga pen satisfaction i lak lai ve. Tun kei zong Hillsong ka pai ve. Ka lai na si lua. Kei, ei bang ci dia. I lungsim pen kizom kei le kilawm ve maw, ka pathang in hong gen dan a maw. Kizom kei. Kizom kei, kha khat in hong zom kei. A lai se nuam sa lo, a hiang a nuam suak ton lo ve maw. I ciah tak ciang a ngeina teng mah bang le. Tua pen bang ci, Christ focus, Pasian i truth nena, revealed by God's truth, Pasian thu tawh ei nungta lo i ciang a bang ci, a ngeina mah kibang hi lo. Tua mana, lawmte na, ci mai dina, praise and worship lo tawh, Pasian tawh ki-connect na om thei kei a ci ci te tua. Praise and worship lo tawh kikuang thei kei, praise and worship lo tawh kituaci thei lo ci pen bang. Amau tua culture, tua culture, tua ngeina sungah kibual ta i ciangah, tua leitung ngeina pianzia khat tawh praise and worship lo tawh pen kha an kham thei nawn lo. Hi maw, tua pen bang ci, culture ta. Tua mana praise and worship lo tawh kha an na kham thei kei leh, what is the problem? Ei problem hi ta. Maw. A taktak a ei a ding pen bang ci, Christ focus, revealed by truth. Pasian thu tawh eite i lungsim ah, eite i kha an dim thei ding a Pasian in a kicing a Lai Siangtho sung piak khit sa ahih manin a, tuni in a i theih mah bangin a temporary satisfaction pen culture in pia thei mah a, hiang in a nuntakna taktak le Pasian thu taktak tawh lungdamna pen pia thei lo a, a hiang in a transform i nuntakna Pasian thu tawh kikhel le, Pasian thu tawh kikhawl le eternal purpose a tawp dongin a Pasian hong ngimsakna thu le la tawh eite nuntakna hun tawntung a lungdam den ding mawk hi. Hi tak Korintu nihna lian 5 tang 10 le tang 7na sung bang kia le, tua ahih manin mi khempeuh Khrist tawh a kipawl ciangin mithak suak a, a milui ngeina bei-in mithak ngeina a nei ahi hi, ci lai tak a hong gen. Tua mana the renewed mind, a kikhel taktak lungsim pen bang cia le, hi tak a light caterpillar, pengpalekte a suah tak ciangin a bang cia le, siansian a kikhel in a, a patna a bang kicia le tua pen pengpalek tawh kibang kisai ngiat lo khat ahi ve maw. Hi butterfly te a pian tak ciangin a, tua sung pan a hong kikhelkhel, hong kikhelkhel le a tawpna tak ciang bang ci, a leng thei hong hi mah bang a, mihing pen tua bang a i kikhel kei le, tua bang a i kikhel kei le, kikhelna taktak hi. A sung pan mah a ei mahmah kikhel ding kisam. Tua pen bang ci, focus, bang ci, Christ focus kici. A hiang a culture in a, leitung in a, a paidan khat in a, leitungte music, mi music teng in a, nang hong huzap tak ciang a nang kikhel ding cih pen hi lo. Bang hiam cih leh kikhelna taktak pen bang a le, i sung pan a ei mahmah kikhel ding kisam. A pualamte huzap man a nang kikhel hi lo. Mi hang a kikhel hi lo. Tua in a bang ci a, Pasian in eternal purpose, a tawp dong a Pasian in ngimna hong zuisak zo ding. Tua pen bang ci a, transform taktak ding nuntakna hi a, Pasian in deihna eite in a Pasian in a i theih taktak kei le pen leitung in a hong huzap le sawtpi tak hih bangin a eite kinungta zo lo ding hi cih pen i gen ahi. Sabbath as resistance. Ei Seventh Day Adventist sungah zong i Sabbath pen culture hong hi thei. Nu Zen in a gen ngei mah bang a, mun tuamtuam ah a va zin tak ciang a pen bang, Seventh Day bel cik mah hun a kitawp ngei ding hi lo. Seventh Day mah, Seventh Day, Seventh Day hi lo. A hiang a bang ci, Seventh Day i hi hang a Sabbath ni pen koi bang a zang i hiam cih pen bang ci, tua pen culture in hong huzap tak ciang a, leitung in hong huzap tak ciang a, Sabbath ni i tan dan zong pen a tuam dang khat hong hi ta. Nidang a kei mahmah zong ci mai ni na. Sabbath ni a pen na lei ni khong ken baih sa mahmah. Hun khat tak ciang ka ngaihsut tak ciang, hih pen hi kei ko. A tua Friday ni Pasian in ah ni nga tak hong pia, bang hang a kei Sabbath ni a lei hong sese hiam? A kul a zong bawl mai ding a ci ta. Amen. Tua in ah, tua culture in ah, hong zat tak ciang a bang ci. Sunday ni a zangte phamawh sa lo, amau sai hong lo, kikhop khit ciang sai hong, na lei na tua culture in ah ei hong zat lai hong lo. Tua manin ah Seventh Day tampi tak ten zong tung laitak Saturday ni zingsang lam na sem ni nitak ciang kikhawm ding a ci tam mahmah ta. Tua bang ci. A pualam culture in ah consumerism. Tua a pualam culture in ah ei teng hong zat lai pan ya tu in ah time equal to money ci pen leitung ah hong lut tai ciang tua in ah bang khemna taktak. Sum om kei leh tua koi ci pen tak ding. Pasian i cih sa hang in ah, Seventh Day, Sabbath i cih sa hang a, a tua sum om kei leh innkuan zong kilem thei tuan lo ve a ci zong tam mahmah tai ve tu. Ahi a bang ci. Sabbath ni pen Sabbath ni dan pai na tu in ah i zat taktak leh. Lai Siangtho sungah, Exodus sungah, Paikhiatna sungah Pasian in ah ka Sabbath ni hoihtak siangtho a na zat uh leh bang ci, na tate khang khat, khang nih, khang thum, khang tampi dong in ah thupha na ngah ding ci. Tua pen in Lai Siangtho culture pen, Lai Siangtho ni na pen thawkha nawn lo na tun bang ci. Mite i neih na lam hong i muh tak ciang a, tuni uva pai kei leh pen ka lawmte tua zah ngah ding te ci khong khat tawh kibuai ta hi. A pualam ten hong zat tai mana tuni na i theih dia bang ciam ci leh. Hih culture, tua te leitung ah kidemna culture, leitung ah neih na lam tawh mihing hihna a kilatna culture ei te na, tu na tuate la khai na Pasian in ah transform a kikhel taktak culture i hih theih nading pen tuni na hong deih ahi hi. Tua mana tuni na breaks consumerism, breaks consumerism. Tua ciang a tua consumerism sungah i nuntak tak lai leh i lungsim pen nuam kei ngei lo ding a, tuni na bang ci leh mi dem nopna om ta ding. A tawpna thaih piak ding nangawn 10% pen pia leng ka sum khong hizah kiam ding a ci khong tawh pai ta ding. Bang ci leh a pualamte i culture in ah hong luan lo taktak tak ciang bang ci, ken sum nei lo ding veng, ka inn lei nading cing zo lo ding veng, 10% i piak ding nangawn pen hong kipet hi tai ka tawpna. A pualam culture. Tua manin ah Bible truths, Lai Siangtho culture ah tuni na i lut mengmeng kei leh a pualamte hong zat hi a. Pasian in ah eite pen tuni na bang ding a deih hiam ci leh review by the truths. Kha Siangtho tawh thuman thutak in ah tuni hong zat a. Lai Siangtho i culture, Lai Siangtho i ngeina tawh tuni na i naupangte ahi zongin ah i pawlpi in ah tuni na nungta leng Pasian i thupha pen tampi tak om zaw a. Daniel te mahmah zong bang ci leh, Daniel zong a taktak a pen haksa mahmah ding ve, mihau pipi. Daniel pen amah sal a kiman hi na, amah sangah Nebuchadnezzar te Babylon te hausa mahmah hi ve. A bang ci kei Pasian bia in a bang zong mahmah ka hiam ci ve. Tu laitak ei mite, ei Pasian thumte i dinmun lian hi tu lai. A bang a, mi pawlpite bang hau zaw hiam? Mi inn lei zaw ziahziah, mi mawtawte lei zaw ziahziah. A bang hang a kei Sabbath ni tang a bang hi ci ka hiam? Daniel in zong tua bang culture a nuntak laitak a bang ci leh, amah in ah Pasian tawh kizopna pen phial lo a, ama mite ading a thungetna pen phial lo a, tua ciang amah in ah thu pen pongman ngiat Pasian tawh kizopna, a pualam culture, consumerism, a pualam culture te i huzapna pen pelh zo ahih leh tuni in ah en zong hang pelh zo lo ding hiam? I pelh takpi leh Pasian in ah Daniel te lawmta bangin ah a sang pen mun a koih thei Pasian hi ci i up takpi leh tuni in ah Pasian i thu sungah tuni in ah ciah kik a, Pasian i ngeina sungah tuni in ah i ciah kik ding pen thupi mahmah hi ci-in ah tuni in ah tuate tawh hong hanthawn ding a za ngai khempeuhte tungah Topa'n thupha pia ciat ta hen. Amen.